Таштып аймаанда пӱӱл 400 гектар хырада тоңастығлар салыл парар. Ол синҷірні алты крестьян-фермер хонии ээленче. Пу кӱнге оларның пірсінде ле тарығ тоғыстары тоозыл парды. Хайзында ам даа апарылча, а хайзылары тізең ам даа пасталахтар. Александр Долговтың крестьян-фермер хонии иң кӱстіглер санында. Аның холында 450 гектар чир. Пылтыр ол 400 азыра гектарда тоңастығлар, пуғдай, ас паза кӧче одыртхан. Пӱӱл дее анаң асхынах полбас. Итсе пылтыр чахсы ла ӧделен париған пуғдай мӱндірге саптыр салған. Ол паза кӧдіріл полбаан. Піс аны, име, ағыт пас, имеге, отха сабыс алыбысхабыс. Ол читіріг чох, ам хызын прай ол отты сатыбысхан, ахчазын как бы айландыр полған. Ну, конечно, име, читіглер пар, ол чох хайди. Пылтыр кӱскӱде хар ирте тӱс парып, Таштып аймаандағы хыралар тузында кизілбин парғаннар. Тоңастығларны алары хар хайыл парғанда узарадылған. Хорадығлар чох полбаан, че нинҷе полғанҷа тамах алылған. Аннаңар пӱӱл аал хонии устаназы фермерлерні часхы хыра тоғыстарын сала ирте пастирға чӧп пирче. Ӱреннердең тудығ чоғыл. А ӱренні піс пу хончых пеер ӱрен алчабыс. Сертификат прай садыннар хатап полза, аның чарымызын айландыр пирче, субсидия пирчелер министерство. Но меге піс албаабыс удобрение, удобрение март пирерлер. И от ӱрен алчабыс идӧк. Замдис кірҷеңде чахсы чоғыл, хотя базовое хозяйство чоғыл, албаларға, албаза лучше. Пылтыр Таштып аймаанда тоңастығлар 2000 гектар чирде одыртылған. 600 гектар крестьян-фермер хоныхтарының холында, пасхазы «Нива» пірігістің хыралары. Пӱӱл тізең «Нива» тамах салбасха чарадыбысты. Мал азырирға нинҷе кирек, ол син садызып алар. Іди ниик ле сых парғадығ. Чир ээн турбас, чонға, пасха хоныхтарға аренда пирілер. Хайзы даа садылар. Пу кӱнге республикада тоңастығлар 11 400 гектар чирде салыл парды. Наңмырғы кӱннер туруп, тарығ тоғыстары Боград паза Ағбан пилтірі аймахтарында ам даа пасталғалах.